Enn ti gato banann. Non, sirtou sa, hein. Nou trouve ki zot finn organiz enn ti baz kot pou akeyir bann pelrin. Explik nou enn tipe lide de linisiativ e sa fer konbien tan ki zot fer sa isi a Baie du Tombeau? Letan nou fer sa, bonswar zot mem, zot la bienveni. Nou fer sa depi bien lontan, mo ti konseye vilaz depi an 2005, nou koumans sa depi bien avan nou fer, nou koumanse depi 2005, mwa, mo vini, mo zwenn group, konsey vilaz Baie du Tombeau, nou zwenn, nou fer. Mo kamarad lider laba, Harry Célizé, mwa mo prezidan vilaz, ena bann konseye vilaz. Nou rod sponsor avek Village Council, bann sponsor dan landrwa, dan kartie. Nou fer sa linisiativ, kouma bann dimoun pe marse, donn zot enn ti rafresisman, enn ti labouzi, nou swete bann dimoun dan lebi koumsa, nou priye enpe, nou priye enpe plis, Per Laval, pou nou kartie, pou Moris, pou nou vilaz, tousa, enpe de swit. E sa fer lontan ki zot fer sa, Baie du Tombeau? Sa fer lontan, depi lontan, depi avan 2000, depi 2000, avan 2005, nou fer sa, bien lontan. E kouma zot pe viv sa pelerinaz la zordi, sasan ki la finn retir restriksion, donk dimoun pou kapav al, ena pli boukou dimoun ki pou ale? Nou pe viv li normal, okontrer, sa fer 2 an, plis ki 2 an, 3 an, nou pa'nn swiv lamars ditou, nou la, nou pa'nn kapav fer li. E se enn gran soulazman, nou, apre nou ti dekonfinnman, nou ti vinn korek, nou ti bien kontan, nou akeyir li avek enn gran plezir. Frères et sœurs qui se dirigent vers toi, vers Père Laval, pour nous et toi, nous demandons, Père Laval, pour chacun de nous. Aujourd'hui, Seigneur, pour chacun de nous, notre cœur est bien monté. Dieu veille sur les brebis de son troupeau quand elles sont dispersées. Ainsi, je veillerai sur mes brebis. Explik nou enn tipe se swar linisiativ ki zot finn pran isi a Sainte-Croix pou akeyir le pelrin. Sa fer 5 ane de, anfin, nou kapav dir, ti fer siziem ane, me lane dernie, akoz Covid, nou pa'nn fer li. Me sa fer 5 an de swit avek lameri ki nou vinn fer donasion isi pou lapelerinaz. Parski nou kone ena boukou bann pelrin, nou sorti Curepipe inpe partou, nou fer li dan sa loptik la. Kot nou ena boukou bann Curepipiens, bann kamarad konseye, mem bann volonter, bann staf de la minisipalite. Se dan loptik pou kre inpe sa sans de patriotism e osi, ou konpran, nou partisip nou isi pou Per Laval ek pou lapriyer ansam. Ek mwa, nou fer sak ane pou tou fet relizion ki nou ena. Lameri de Curepipe, nou ena enn fon ki nou mete pou nou kapav fer bann aktivite parey. E anmemtan, nou solider dan tou bann fet reliziez ki fer pou montre isi ki nou minisipalite, bann anplwaye e osi bann volonter, nou marye pike ansam pou fer sa donasion la. E sak ane nou la, e nou remersie laminisipalite de Port-Louis, nou remersie osi legliz e tou bann dimoun ki donn nou koudme pou et la zordi. Après 2 ans de confinement, comment vous vivez cela ce soir ? Alors, pour nous, c'était important d'être présent après 2 années. Nous venons chaque année depuis bientôt 6 ans. Et cette communion avec le peuple mauricien, je trouve ça, on trouve ça juste génial. C'est un moment magique et c'est juste formidable de pouvoir vivre ça. Et vous venez de quelle région ce soir ? Nous venons de Curepipe. De Curepipe, on est de Curepipe. Bon, écoutez, on a fait une partie du trajet, du pèlerinage en voiture à cause des enfants, justement. Et là, on marche depuis le centre-ville de Port-Louis. E mo sorti de Poudre d'Or Village. E, ah ben, apre 2 an, nou fer sa avek pli boukou de fwa. Mo panse ki ti pe bizin enn zafer koumsa mem pou ki dimoun resanti le mank ki legliz mank nou, e le pelerinaz mank nou. Mo res Roche-Bois, mo vinn avek bann vwazinn, mama, frer, nou vinn get Per Laval, Papa Laval. Apre 2 an, finn ena pelerinaz kanmem, be se swar la, ki mesaz partikilie ou pe porte dan ou leker kan ou vinn la? Get Papa Laval, li mem nou medsin, li mem geri bann malad.